Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ laˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ leh daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi piˇ laˇ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 23 k'awꞈ November pa 25 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, vaꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve lehˬ, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 55, ka naˉ 8 leh 9. G'uiˬsha k'oˆ ve, Ngaˬ ve dawˇ hk'aˇ lehˬ nawˬ hui ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ maˇ shuˍ. Ngaˬ ve yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ htawˇ nawˬ hui ve yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ htaꞈ peu daꞈ jaˇ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma lehˬ miˬguiˬ htaꞈ veuˇ daꞈ jaˇ ve hk'e, ngaˬ ve yaꞈ k'aw leh dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ lehˬ, nawˬ hui ve yaꞈ k'aw leh dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ mvuh jaˇ ve yoˬ. Na maˇ g'a kaꞈ haꞈ yuˬ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ yanˇ g'awˬ zuhˬ puiˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, awˬ lawn teˇ maˬ htaꞈ Russia, Russia chaw liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ Leo Tolstoy bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ g'a g'aw jaw ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ caˇ ve Dmitry Aksyonov tehꞈ meh ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, venˇ awˬ hk'aw lo k'ai leh mawˇ ca vuiˬ tuˬ tawˆ k'ai te ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ miˇ ma k'oˆ piˇ ve, Taˇ k'ai lawˇ pfuhˍ, ngaˬ zuhꞈ maˆ mawˬ ve maˇ daꞈ. Nawˬ oˉ k'oˍ hpuˉ ehˍ te ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ taˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ htawˇ, gu taˍ ve pa taw k'oˆ leh k'ai ve yoˬ. Venˇ hk'aw lo gaˬ leh haˉ kuiˬ teˇ maˬ lo haˉ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ haˉ oˇ paˉ teˇ bawehˇ awˬ lo sha hteˇ teˇ g'aˇ zuhꞈ ve htaꞈ chaw hk'awˇ laˬ leh tiˇ pehˍ taˉ ve yoˬ. Tiˇ pehˍ aˉ taˍ ve aˉ htaw aˉ hteꞈ oˇ ve teˇ maˬ chi awˬ hk'aw leh chaw paˉ teˇ bawehˇ zuhꞈ ve Dmitry Aksyonov ve htuˉ pui hk'aw keu a ve, chi pa taw paˍ leˆ teˇ hpaˍ ca chaˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw aꞈ tiˇ pehˍ aˉ ve aˉ hteꞈ chi awˬ Dmitry Aksyonov ve taˇ po hk'aw g'a mawˬ ve pa taw yawˇ htaꞈ hpeh leh htawnˍ hk'aw keu piˇ ve yoˬ. Chaw aꞈ tiˇ pehˍ ve pa taw awˬ yanˇ 38 hk'awꞈ hk'e yawˇ htawnˍ geh ve yoˬ. Aksyonov k'oˆ ve, Ngaˬ teꞈ chiˉ maˇ te, ngaˬ maˇ te yaꞈ k'oˆ kaꞈ yawˇ htawnˍ hk'aw g'a geh ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ chaw mawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ pa taw 38 hk'awꞈ geh ve lehˬ, yawˇ awˬ pon htawnˍ hk'aw lo ceh peu-eˬ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ la ve. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ htawnˍ hk'aw lo chehˇ htaˇ, yawˇ lehˬ chaw daꞈ teˇ g'aˇ hpehꞈ pa taw, chaw daꞈ hk'a shuˍ-eˬ a shaꞈ teꞈ leh shu yawˇ aꞈ nyi ve, yawˇ chi hpaˇ chaw aꞈ tiˇ pehˍ ve k'oˆ ve maˇ heˆ tehꞈ a shu kaꞈ shiˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, tiˇ pehˍ ve shaˉ hkiˆ ca maˇ g'a. Awˬ leh meuˇ yawˇ tawˆ-e la yuˬ ve hkawꞈ ha pa hk'e ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ, 30 hk'awꞈ hpaˆ laˇ htaˇ, yawˇ kaꞈ mawˇ jaˇ-oˬ naˉ, htawnˍ chehˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ biˇ la paˇ neˇ htaˇ chaw teˇ g'aˇ k'awꞈ loꞈ la ve, oˇ ve chaw chaw tiˇ pehˍ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ awˬ lawn teˇ g'aˇ k'awꞈ k'oˆ k'oˆ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ awˬ hk'aw leh ponˬ laˬ ve 38 hk'awꞈ hk'e htaˇ oˇ lo leh teˇ maˬ hk'aw haˉ kuiˬ teˇ maˬ hk'aw haˉ ve oˇ paˉ teˇ bawehˇ chaw tiˇ pehˍ aˉ laˇ ve pa taw, oˇ ve ngaˬ tiˇ pehˍ ve k'oˆ leh ngaˬ chaw hk'aw g'a loꞈ la ve tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, oˇ hpaˇ chi k'o, tiˇ pehˍ aˉ ve ngaˬ yoˬ vaˬ k'oˆ ve, oˇ teˇ hkeh ngaˬ yoˬ vaˬ k'oˆ ve hk'e te leh awˬ hk'aw leh, puiˉ yawˇ beuꞈ jaˇ mehˍ, yawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ca maˇ g'a ve chaw tiˇ pehˍ paˍ yawˇ ca g'a ve pa taw, oˇ htawnˍ hoˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ k'oˆ piˇ leh awˬ hk'aw leh, suhˉ jehˬ kuiˬ lo k'awꞈ k'ai htaˇ, awˬ yoˬ law oˇ htaˇ 38 hk'awꞈ htaˇ chaw tiˇ pehˍ aˉ ve chaw yaꞈ nyi hpeh g'a paˍ chi hpaˇ law, Dmitry Aksyonov maˇ heˆ law. Chi pa taw Dmitry Aksyonov htaꞈ htawnˍ hk'aw taˇ chehˇ tcuh loˬ, ngaˇ pa hkawꞈ pa cawˬ kaꞈ hpehˇ piˇ a loˬ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, yawˇ kaꞈ mawˇ jaˇ ve hk'aw htawnˍ hk'aw tawˆ-e maˇ gaˬ leh htawnˍ hk'aw ceh suh taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. G'uiˬsha lehˬ hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ shiˍ taˍ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ chi awˬ teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o lehˬ puiˉ a lawˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw hk'e te ve le, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 55 ka naˉ 8 leh 9 awˬ hk'aw nyi htaˇ, ngaˬ ve dawˇ hk'aˇ leh nawˬ hui ve dawˇ hk'aˇ maˇ shuˍ, ngaˬ ve yaꞈ k'aw nawˬ hui ve maˇ shuˍ. Mvuhˇ naw ma leh miˬguiˬ veuˇ daꞈ jaˇ ve hk'e, ngaˬ ve yaꞈ k'aw leh dawˇ hk'aˇ leh nawˬ hui ve yaꞈ k'aw leh dawˇ hk'aˇ htaꞈ peu daꞈ jaˇ. Chaw yaˇ ve dawˇ hk'aˇ leh chaw yaˇ ve yaꞈ k'aw leh G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ G'uiˬsha maˇ shuˍ k'oˆ ve, chaw yaˇ dawˇ ve hk'e G'uiˬsha maˇ dawˇ, G'uiˬsha yawˇ dawˇ ve hk'e yawˇ te ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, awˬ lawn chi htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ lawn awˇ maˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Teˇ maˬ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ na maˇ g'a kaꞈ hpehꞈ la ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yawˇbaˍ liꞈ ka naˉ ve 21 maˬ ka naˉ 7 leh 15 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Yawˇbaˆ yawˇ k'oˆ ve, Haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ uiˍ la mvuh la ve, g'a caˇ g'a dawˬ ve, paw ve sha ve, a shaꞈ zuhˬ ve, yawˇ ve ceˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ la ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha g'aˇ va chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ g'a tuꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve hk'aˬ hk'e le tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha k'oˆ ve, Haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ leh meuˇ k'o ngaˬ te luˬ piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Cawˇ ve htaꞈ te ve maˇ te yaꞈ ve Yoˇsehꞈ awˬ shehˍ ma yawˇ htaꞈ hk'aiˉ piˇ ve pa taw, yawˇ teꞈ chiˉ yaꞈ kuiˬ maˇ cawˬ kaꞈ htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawnˍ hk'aw lo chehˇ ve chi lehˬ, jawˇmawˇ ve zuhꞈ maˆ htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha gu a ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ lawˬ tehꞈ, yawˇ jawˇmawˇ ve zuhꞈ maˆ htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ le. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw jawˇmawˇ g'a te htaˇ k'awꞈ shiˍ la ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 10 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, awˬ ha awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ Peˍtruˆ htaꞈ to nuˇ to shaˆ hk'a biˇ maˍ piˇ leh tiˇ caˆ loˬ k'oˆ ve, Oˇ, maˇ hpehꞈ chi ve maˇ daꞈ kehˬ k'oˆ leh G'uiˬsha k'oˆ a laˇ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ htaˇ, ngaˬ daꞈ kehˬ piˇ peuˬ ve, maˇ daꞈ kehˬ tehꞈ k'oˆ ve le k'oˆ piˇ ve chi a, aˬ htoꞈ ma law le k'oˆ, Kawˍneˍliˆ tehꞈ meh ve Roˉmaꞈ ve Iˉtaˍliˍ maꞈ poˍ teˇ g'aˇ leh yawˇ ve yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ awˬ pon te piˇ taˍ ve law k'o, chi pa teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o G'uiˬsha te ve kanˉ teˇ hpaˍ chi htaꞈ na maˇ g'a. G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˬ hk'e cawˬ ve naˍ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ hpehꞈ la ve hk'a peuˬ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chehˇ a k'o, awˬ leh meuˇ k'o G'uiˬsha yawˇ ve a loˍ hk'aw daꞈ jaˇ ve htaꞈ te laˇ ve law tehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ ngaˬ hui na maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 22 ka naˉ 1 le 2 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ Aˍbraˍhanˍ htaꞈ lawˇ nyi tuˬ awˬ pon, nawˬ ve teˇ g'aˇ tiˉ ve yaˇ paˍ chi ngaˬ htaꞈ tuˉ tanˇ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Hk'aˬ hk'e te tuˬ le? Yaˇ paˍ awˬ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve, chaw ceuˬ lonˉ hpehꞈ tcuh laˇ k'oˆ ve, k'o chaw ceuˬ lonˉ hpehꞈ tcuh laˇ k'oˆ ve yaˇ paˍ chi k'awꞈ tuˉ tanˇ piˇ-a k'o suh-oˬ law. Hk'a mehˍ yoˬ, hk'a mehˍ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e dawˇ ve Aˍbraˍhanˍ maˇ shiˍ. G'uiˬsha k'oˆ a ve hk'e le, yawˇ na yuˬ leh te pa taw, awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ yawˇ ve yaˇ paˍ Iˉcaˆ htaꞈ cuˇ leh Yaˍkoˆ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha k'oˆ a ve hk'e hpehꞈ la taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 16, ka naˉ 6 te leh 10 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ kaꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ tiˉ k'o a siˉ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo bon maˍ toˇ tuˬ k'ai tuˬ te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu a, Maˍkeˍdawˇniˆ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo bon ca maˍ la tuˬ k'oˆ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu beˇ maˍ laˇ ve hk'e Maˍkeˍdawˇniˆ mvuhˇ hpawˇ lo k'ai ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo Hpiˇliˇpiˆ venˇ lo bon maˍ ve yoˬ. Htawnˍ hk'aw geh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve pa taw, htawnˍ hoˉ yehˬ yaˇ k'aꞈ yaˇ k'aꞈ nyi ma pa la ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw Hpiˇliˇpiˆ a siˉ hpawˇ lo k'ai te Hpiˇliˇpiˆ hpawˇ lo G'uiˬsha k'ai tcuh laˇ ve le. Oˇ ve chaw yaꞈ nyi k'o, Asia Minor, Asia Minor tehꞈ k'oˆ ve naˉ, Aˍshaˆ yehˇ ehˉ tehꞈ k'oˆ ve k'o, k'oˆ lo naˉ yaꞈ nyi k'o Turkey, Turkey mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi k'o Hpaˇsheˇ mvuhˇmiˬ hpehꞈ-oˬ. Teˇ nyi teˇ yanˇ gaˬ k'o choˬ kaˬ lo Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ cawˬ aˉ taˇ tuˬ ve kaꞈ G'uiˬsha shiˍ ve hk'e, teˇ nyi teˇ yanˇ gaˬ k'o Hkriꞈ yaˇ ve bon liˇ shiˉ liˇ k'oˆ ve chaw Europe mvuhˇmiˬ hpawˇ lo te leh uiˍ k'ai mvuh k'ai tuˬ ve k'oˆ kaꞈ G'uiˬsha shiˍ ve pa taw, G'uiˬsha dawˇ haˍ ve hk'e le G'uiˬsha te ve law k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, G'uiˬsha ve a hkaw-anˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ na g'a kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'a va tuˬ loˍ ve yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 10 ka naˉ 13 awˬ hk'aw lo, nawˬ hui hkanˍ maˇ g'aˇ lawˬ lawꞈ ve htaꞈ nawˬ hui g'a maˇ hkanˍ tcuh. Nawˬ hui chaw yaˇ g'a hpuˇ jaw ve ceh tiˉ nawˬ hui g'a hpuˇ tuˬ ve, G'uiˬsha awˬ ponˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ gu a laˇ tuˬ ve tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ a kuiˬ awˬ hk'aw lo, Yawˇbaˆ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ nyi htaˇ, aˬ htoꞈ ma pa taw Yawˇbaˆ chi hk'e ceh ceh g'a tuꞈ hkanˍ ve le. G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ a ve law. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ Yawˇbaˆ G'uiˬsha yonˍ ve chi htaꞈ caˇ nyi tuˬ awˬ pon mawˇ jeˬ te shoˉ tuˬ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ suh tcuh tuˬ ve, awˬ to awˬ naˬ tuˬ te piˇ tuˬ ve, hk'a peu-eˬ chaw G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ a ve law. Chi pa taw G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ a ve pa taw g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve k'oˆ kaꞈ, nyi ma taˇ luˬ. Yawˇbaˆ hk'e le awˬ leh hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va k'o awˬ hk'aw leh awˬ bon nyiˇ pun ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo gu teh taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve tehꞈ na g'a ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, awˬ leh meuˇ awˇ maˬ teˇ maˬ k'o, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ dawˇ law chehˇ tuˬ loˍ sheˍ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 8 maˬ awˬ hk'aw lo, 18 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, chaw ceuˬ laiˉ ceuˬ ve awˬ pa hpehꞈ la tuˬ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ htawˇ, yawˇ yonˍ leh dawˇ law chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ lehˬ oˇ hk'e hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve pa taw yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, Aˍbraˍhanˍ mawˇ jaˇ-oˬ, chaw ceuˬ laiˉ ceuˬ ve awˬ pa hpehꞈ tcuh laˇ k'oˆ ve yaˇ maˇ cawˬ, mawˇ jaˇ-oˬ, maˇ hpehꞈ-oˬ. Yawˇ oˇ hk'e te dawˇ chehˇ ve, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve naˉ mawˇ law ve pa taw, Saˍraˆ kaꞈ mawˇ law la, yawˇ hawˉ hk'aˆ paˍ leh hkiˉ gaˬ kaꞈ, yaˇ miˇ ma Saˍraˆ awˬ 90 hk'awꞈ gaˬ ve, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ kaꞈ yawˇ dawˇ law chehˇ ve, dawˇ law chehˇ ve hk'a shuˍ G'uiˬsha lehˬ awˬ tehˬ awˬ na Iˉcaˆ htaꞈ paw la piˇ leh te taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve hk'e hpehꞈ kaꞈ, yeˬ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 8 leh 9 awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui lehˬ teˇ hpawˇ le le lo nyiˉ tiˍ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve htawˇ, hoˆ tiˍ taˍ laˇ ve maˇ heˆ. Dawˇ maˇ tawˆ ve htawˇ, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ htaˇ hk'a gaˬ maˇ heˆ. Fawˉ mehˍ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve htawˇ, shu ga laˇ paˍ maˇ cawˬ ve maˇ heˆ. Shu dawˆ baˬ laˇ ve htawˇ, luˬ k'ai sheˆ k'ai peuˬ ve maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh chehˇ a ve pa taw, dawˇ law kuiˬ k'oˆ ve chi maˇ mehˍ k'ai. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ sheh Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 55 8 leh 9 k'oˆ ve, G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ, G'uiˬsha ve yaꞈ k'aw ngaˬ hui chaw yaˇ dawˇ a ve hk'e maˇ te ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hkanˍ yuˬ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ dawˇ nyi ve hk'e dawˇ ve, chaw yaˇ te g'a ve hk'e gu ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui dawˇ a ve hk'e maˇ te. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o ngaˬ hui G'uiˬsha ngaˬ hui dawˇ a ve hk'e te laˇ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha geh lawˬ puiˉ ve, G'uiˬsha maˇ te laˇ k'o G'uiˬsha k'awꞈ beuꞈ puiˉ ve kaꞈ chaw yaˇ ve awˬ liˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ teˇ maˬ chaw G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui dawˇ a ve hk'e maˇ dawˇ, ngaˬ hui te ve hk'e maˇ te. G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha dawˇ ve hk'e dawˇ ve, G'uiˬsha te ve hk'e te ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ hpuˇ gaˇ maˇ hpehꞈ gaˇ kaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˬ hk'e cawˬ naˍ na maˇ g'a, G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ hk'aˬ hk'e cawˬ naˍ ngaˬ hui maˇ shiˍ, G'uiˬsha a hkaw-anˬ hk'aˬ hk'e te piˇ taˍ ve naˍ kaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ, ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ hk'e hpehꞈ htawˇ nyi ma taˇ luˬ le. Chi hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aˇ va chehˇ taˍ k'o, na maˇ g'a kaꞈ haꞈ yuˬ chehˇ taˍ ve k'o, na maˇ g'a kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh g'aˇ va chehˇ taˍ ve k'o, awˬ yanˇ gaˬ k'o G'uiˬsha-oˬ, yawˇ kanˉ yawˇ te k'ai ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, na maˇ g'a kaꞈ haꞈ yuˬ chehˇ loˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve bon htaꞈ pa taw teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'aˇ g'a jehˇ ve awˬ hk'oˆ, G'uiˬsha sheh k'ai laˇ ve awˬ bon shinˉ htaꞈ pa taw, chi teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi g'a ponˬ laˬ yaꞈ nyi shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi kaꞈ g'aꞈ mi laˇ peuˬ. Daꞈ jaˇ ve shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon daꞈ jaˇ ve bon hkawˇ kaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ peuˬ. G'uiˬsha ve a loˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui na maˇ g'a leh maˇ shiˍ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yonˍ leh g'aˇ va puiˉ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la tcuh laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Shawˉ pawˍ shinˉ nyi awˬ pon g'a gu tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a lehˬ gu g'a hehnˇ g'a tuˬ maˇ k'oˆ, hkawꞈ nyi pa taw kanˉ maˇ te leh jehˇ ve pa taw, gui toˇ k'ai toˇ laˬ toˇ tuˬ dawˇ taˍ teˇ hpaˍ gui toˇ k'ai toˇ laˬ toˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, shawˉ pawˍ awˬ pon ca caˇ g'aꞈ caˇ tuˬ dawˇ ve lawˬ k'aˉ k'aˉ faˆ ngaˆ hpfuhˆ caˇ tuˬ dawˇ ve leh, a shaꞈ hu ve kanˉ te tuˬ dawˇ taˍ ve teˇ hpaˍ ve dawˇ law kuiˬ teˇ hpaˍ kaꞈ biˇ la tuˬ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh, shiˍ k'ai sheh k'ai leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yehˬ yaˇ k'a yaˇ htaꞈ ha lehˬ dawˇ sha ve piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve na g'a daꞈ ve baˆ hpehˇ daꞈ ve awˬ yuˬ yeunˇ hkanˍ daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ tcuh laˇ. Neˇ haiˬ kanˉ te hpehꞈ tuˬ a hkaw-anˬ maˇ piˇ leh, G'uiˬsha ve bon awˬ hk'aw lo yeˬ chehˇ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ. A puˍ a pi teˇ hpaˍ loˍ ve chehˇ a cawˬ sha ve awˬ bon piˇ laˇ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh caˍ laˇ taw laˇ. Naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ ve hk'aw hkanˍ g'a tuˬ ve awˬ g'aˇ shaˉ leh naˬ ve htaꞈ gu na-e laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ henˇ chehˇ jawˬ chehˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca chehˇ ve kanˉ te chehˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo shiˍ la puiˉ la cheuˬ la daꞈ la tuˬ kaꞈ, yaˇ duˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ geh nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ca leh chi miˬguiˬ hk'oˆ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ te leh a shaꞈ teꞈ puiˉ ve leh G'uiˬsha a loˍ htaꞈ hkanˍ yuˬ puiˉ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, teˇ g'aˇ tiˉ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ ve yoˬ, G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ taˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.